بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Atmaten, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ass-agi, بإذن الله تعالى, am yal ass n lḥedd, nxeddem-d timsirin neɣ ddurus n usefruri n wawal n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, newweḍ-d di surat Lbaqara, ɣer uḥric wis tesɛa. Ddurt iɛeddan, ass-nni n lḥedd, ma tecfam, neḥbes ar wawal anda i d-yenna Sidi Ṛebbi: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. Awal-agi i d-yenna Ṛebbi subḥanahu wa taɛala i lmalayka, amek Ṛebbi i t-id-yenna? Yettma ilaq ad neḥsu qbel amek i d-yekka wawal. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, asmi yexleq Sidna Adem ɛalayhi ssalam, nenna-d isem-agi n Adem déjà yesɛa lmeɛna-ines d akal. Lmeɛna-ines di tutlayt taɛibranit d akal. Sidna Adem meɛna-s d akal. وإذ قال ربك للملائكة. Sidi Ṛebbi yella yexleq Adem ɛalayhi ssalam s xemsa n lmaraḥil. Ɣef xemsa, salam wa rahmatullah, ɣef xemsa iberdan. Yeɛni s la matière première, s wacu i s-t-yexleq, ɣef xemsa leḥwayeǧ i s-t-id-yexleq Sidi Ṛebbi ɛazza wa jall. وكلها, akken ma tella deg wakal i tt-id-yeddem Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Walakin lmalaykat ur sɛint ara azref wakken ad questionnin Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ixleq-iten, lmalayka, ixleq-iten Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, sɛant ccɣel-nsen, yal yiwen yesɛa lmahemma-ines, akken qqaren akken yeṭṭef imi-s. Yeɛni ur ttnaqacent ara Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ihi, d acu i yexdem dagi Ṛebbi subḥanahu? Netta atan ixleq, iṣenneɛ Adem. D acu d lmeɛna-s خلق? D lɛeks, yella umgarad gar-as akk d صنع. خلق, yeɛni di taɛrabt qqaren-as أوجد من العدم. Win i d-iṣenɛen abiru-yagi-na, yekkes-d la matière première-ines seg wayen i d-ixleq Ṛebbi deg ttejra, deg usɣar. Abiru-yagi deg usɣar. Deg wacu i t-id-kksen? Asɣar-agi kksen-t-id di ttejra. Ttejra anwa i tt-id-ixelqen? D Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Hel tara yezmer bnadem ad d-ixleq ttejra? Daymen yesɛa lḥaǧa ideg ara d-yekkes lḥaǧa. Walakin Ṛebbi subḥanahu wa taɛala d tinna n كن فيكون، أوجد من العدم, yesnulfa-d deg ulac. Deg ulac, yesnulfa-d Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, wagi من قدرته, bac kan ad nefhem d acu d lmeɛna-s, خلق d lɛeks n wawal صنع. Yeɛni خلق yesnulfa-d deg ulac, صنع, bien sûr, ur yewwiḍ ara am خلق. Ihi, lmalayka ɛalayhim ssalam ttaraqabent, ttabaɛent, ttsuivint d acu akka i ixeddem Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala deg wakal-agi. Tura ad naweḍ ɣur-s, ad tent-id-nini xemsa maraḥil-agi. Tamezwarut, yenna-d: بدأ خلق الإنسان من طين. Yenna-d yebda, yebda, وبدأ خلق الإنسان من طين. لما فرغ, mi i yessuli Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala bennu n yigenwan akked leqwaɛi, yerza-d ar Adem ɛalayhi ssalam. Yebɣa ad ɣ-d-yini belli nekkni ad nettɛac la période taneggarut di ddunit. Si Adem ɣer da, tagi d lmerḥala taneggarut n lmaraḥil n ddunit, axaṭer ddunit yakan tella meqbel. Dagi i s-yenna Sidi Ṛebbi: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. Aql-i xedmeɣ deg wakal lxalifa. Lxalifa mačči d lxalifa n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, akken neqqar akken zik. Lxalifa n bnadem يخلف بعضه بعضا, wa ixellef wa. Nniɣ-d am Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yemmut, yestexlef-it Abu Bakr. Yemmut Abu Bakr, yestexlef-it Ɛumar ben Lxeṭṭab. Am akka ara d-tiniḍ, ẓriɣ ara di tmurt, la présidentielle, par exemple, yemmut Bouteflika, yestexlef-it-id Tebboune. Ad k-yeɛfu Ṛebbi, Ṣeddaṛ, ad k-yeɛfu Ṛebbi. Ɣef wayagi, tennant-as mbeɛd, d Ṛebbi i yennan i lmalayka: إني جاعل في الأرض خليفة. Lmalayka tennan-as: أتجعل فيها, d la question, من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. Dɣa yenna-yasen Sidi Ṛebbi: إني أعلم ما لا تعلمون. Walaɣ, ẓriɣ, ssneɣ d acu ur teẓrim, d acu ur tessinem. Ayɣer dagi kra imnuda neɣ kra lmufessirin nnan-d belli yakan tella txelqit qbel Sidna Adem ɛalayhi ssalam, mbeɛd taxelqit-agi عاثوا في الأرض فسادا, ssefsaden di lqaɛa. Ḥetta Sidna Adem asmi t-id-ixleq Ṛebbi ɣer ddunit, di ddunit, bien sûr, ixleq-it-id deg wakal, u ɣef wakal, u ad yuɣal ɣer wakal. Kra yimnuda yellan d lmujtahidin, nnan-ak ur iɛac ara Sidna Adem yakan di lǧennet-agi n igenwan. Iɣer ara nruḥ akkagi ma yella, ncallah, nella من أهل الجنة. Lmuhim, yenna-d, ihi, nnan-as: أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. Yenna-as, قال, yenna-yasen: إني أعلم ما لا تعلمون. Ihi, dagi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, yenna-as: nekkini ẓriɣ, ɛelmeɣ d acu ur teɛlimem ara. Ikemmel: وعلم آدم الأسماء كلها. Yesselmed, yesɣer Adem ɛalayhi ssalam akk ismawen. Dagi kra yimnuda nnan-d belli amdan abeɛda ayen yeɛnan tutlayin neɣ les langues. Qqaren belli amdan, bnadem, yal amdan deg-neɣ yezmer ad yetɛellem akk lluɣat n ddunit. Yezmer. Ma yella yesɛa la volonté, bien sûr, yezmer. Si ar da ad nsel s yiwen yessen 10 lluɣat, yessen 15 lluɣat, setta, sebɛa lluɣat-agi, atni d ar da. Llan un peu partout deg le monde, aṭas i yessnen, wamma tlata, rebɛa les langues-agi, yuɣal d kawkaw. Yuɣal ula dagi kan di tudrin, ad tafeḍ yessen taqbaylit, taɛrabt, tarumit. Tlata les langues, wagi yettma d ulac, wagi yettma ur yessin acemma. Wagi na tura kra yimnuda ad d-qqaren belli Adem ɛalayhi ssalam yesteɛlem-as akk leḥwayeǧ n ddunit, yesselmed-as-ten, yesɣer-as-ten. Mačči ileqqen-as-ten-id, telqin, ini-d d-ɛiwdeɣ. Am akka nesselqam i warraw-nneɣ lehdur. Nekkni mi ara d-nesɛu arrac neɣ mi ara d-nesɛu dderya, nesselqam-asen lehdur. Nesseḥfaḍ-asen lehdur. Mačči nesɣar-iten lehdur. D acu d aseɣri? Ad ddmeɣ taqerɛet-agi, ad s-iniɣ i ugrud-agi d taqerɛet, netta ad d-iɛiwed d taqerɛet, iḥfeḍ-it. Wagi qqaren-as telqin. Mi Sidi Ṛebbi d acu i s-yenna i Adem? Taqerɛet-agi isem-is taqerɛet, wagi si tettwaṣneɛ isem-is plastique, tagi isem-is tadimt neɣ leɣḍa, tettwafeɣ-d di la matière première deg lpitrul, lpitrul-agi yekka-d si lqaɛa, yettma si ccɣel la géologie neɣ ɛilm l-ard. Ad s-yesɣer akk lmaraḥil bac d-tewweḍ akka d taqerɛet, d acu yellan deg-s, amek armi yesseɣr-it, yeɛni, ma akka ara d-tiniḍ, yeɣra, yeɣra, yeɛni, ma ara d-tiniḍ yeɣra, mačči d awal kan yeddem-d taktabt, axaṭer kul ma d-tiniḍ yeɣra, yeɛni, yessen ad d-iɣer, yessen ad d-iɣer di twerqet. Yeɣra, yeɛni, yessen akk ijeɣdan, am akka ara d-tiniḍ ṭṭbib, yeɣra akk ijeɣdan n bnadem. D acu d ajeɛbub ameqqran, ijeɣdan, d acu-tt tgeẓẓelt, anda i tres, d acu le rôle-ines, d acu d tasa, d acu le rôle-ines, deg wacu tettwaṣneɛ, amek i tezmer, ma yella tneqqes, ma tehlek, yettma ccɣel la mécanique. D wagi i d ɛellama, wagi yeɣra, wagi ara d-tiniḍ yeɣra. Ihi Ṛebbi subḥanahu d-iqqar: وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة. Ipuzi-yasen la question, issers-asen-t-id i lmalaykat, yenna-yasen: sfehmet-iyi-d ihi d acu-tt tagi. Ma aṭas ssnen lmalaykat-nni belli tagi d taqerɛet. Ma aṭas ssnen belli tagi d taqerɛet. Dɣa lmalaykat talmud wid yessnen lmaham-nsen i sen-yefka Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, nnan-as: سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا. S lɛezz-ik a Sidi Ṛebbi, s lqudra-k a Sidi Ṛebbi, ulac d acu nessen ala ayen i ɣ-teslemdeḍ kečči, neɣ ala ayen i ɣ-temliḍ kečči. Donc, yeɛni wagini, même d lɛibad yellan d ṣṣeḥ, ttamnen s Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, wid yeɣran s ṣṣeḥ, mi ara yebdu awal-is, mi ara yebdu awal-is, ad d-yini laya-agi n Sidi Ṛebbi ɣef yiles n lmalaykat: سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا. Subḥanak a Sidi Ṛebbi, ulac d acu ssneɣ ala ayen i yi-teslemdeḍ, ala ayen i yi-temliḍ, neɣ ala ayen i yi-tessekreḍ. D wagi i s-nnant lmalaykat. Tumma, syin ɣer da, yenna-yas i Adem: أنبئهم بأسمائهم. أنبئهم بأسمائهم. Ur ur s-yenni wara i Sidna Adem: "أخبرهم بأسمائهم." Axaṭer yella umgarad meqqer, yella lxilaf meqqer bayna "أنبئهم" akked "أخبرهم" di tutlayt n taɛrabt. Nnaba, ula d tasurt di Lqur'an, sɛiɣ tasurt isem-is Nnaba. Ṛebbi d acu d-yenna? "ويستنبئونك أحق هو قل إي وربي، قل إي وربي إنه لحق." Nnaba d lexbar ikemlen de A à Z. Am akka d-nenna taqerɛet-agi. Plastique, plastique-agi d la matière première, umbeɛd cukfen-tt, umbeɛd wagi d recyclage, tagi d tadimt, umbeɛd teffeɣ deg lpitrul, lpitrul teffeɣ deg lqaɛa, deg ṣṣeḥra, d aberkan, ad d-tɛeddi ɣef tmacint, ad d-tekkseḍ deg-s zzit, ad terreḍ akk ijeɣdan-is. Une année neɣ 2 ans bac ad tfehmeḍ taqerɛet-agi amek i d-tekka. Wala ar wanda tetteddu. Umbeɛd ad tt-tmeḍleḍ acḥal yettɛac plastique ddaw wakal, et cetera. Wagi d lɛilm s timmad-is. Donc, Sidna Adem, talmu yesseɣri-t Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, dɣa yenna-yasen i lmalaykat-agi-na, yenna-yasen i lmalaykat-agi, yenna-yasen belli tagina d nnaba, mačči d lxabar. "أنبئهم وليس أخبرهم." Lxabar ad d-iniḍ ixuṣ, ad d-iniḍ, par exemple, tedden lɛica. Mazal akka 2, 3 minutes tedden lɛica. Tedden lɛica, lxabar. Ma d-tiniḍ yedden-d ccix meqqran, ileḥḥen-it akkagi, ɣef dqiqa flani, mbeɛd yeṭṭef 2 dqayeq di ladan, mbeɛd 8 dqayeq bin ladan u liqama, d win i d nnaba. Ihi, ad nkemmel fi ladan. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Ihi, ad nkemmel, aytmaten, nenna-d belli yenna-yas Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala i Sidna Adem: "وأنبئهم", ur s-nenni wara "أخبرهم". Nnaba, yeɛni d lxabar lkamil. Acu mu nsemma nnaba? D lexbar ikemlen, kamil wa ɛaḍim. Sidi Ṛebbi yenna-d: "قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون", ay xabar kamil wa ɛaḍim, meqqer ccan-is ar Sidi Ṛebbi, meqqer wazal-is ɣer Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, "أنتم عنه معرضون", lǧahilin ad s-d-zzin s weɛrur, bien sûr, wid ur yettḥewwisen ara i wakken ad fehmen neɣ ad ɣren amek i d-ixleq Ṛebbi ddunit, axaṭer ma yella amdan yeɣra ddunit amek i tt-ixleq Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, yeẓra amek ara yili. Donc, aytmaten, nniɣ-d belli xemsa yeḥricen neɣ xemsa lmaraḥil i s i yexleq Ṛebbi subḥanahu wa taɛala Adem, u yebder-aɣ-tent-id irkelli di Lqur'an. Ayɣer i d-nenna tazwara belli Adem ixleq-it deg wakal? Deg wakal, yeɛni من التراب وعلى هذه الأرض, ɣef wakal-agi, ɣef umaḍal-agi, yerna deg wakal-agi-ni, Dɣa ad t-naf belli Ṛebbi yenna-yaɣ-id deg wawal-is: "وأنبتكم من الأرض نباتا". "أنبتكم من الأرض", yessemɣi-ken-id deg umaḍal-agi neɣ deg lqaɛa-agi, am akken i d-yessemɣay akk ayen akk i d-ixleq Ṛebbi subḥanahu wa taɛala di lqaɛa. Donc, yenna-yaɣ-id ɣef xemsa lmaraḥil-agi. Tamezwarut yenna-d: "وبدأ خلق الإنسان من طين". Yebda-t s ṭṭin. Ṭṭin, am akken ara d-tiniḍ, am akken ara d-tiniḍ d aluḍ. Yekkaw ciṭuḥ. Yekkaw. Aluḍ ikumaṣi yettakaw. Tis snat, ikemmel-d Sidi Ṛebbi: "إنا خلقناه من طين لازب". Ṭṭin lazib, yerna-yas-id ciṭuḥ n waman i isaffen, am akken ara d-tiniḍ isaffen, mi ara ikumaṣi ad yettaɣ ɣer wasif, yekkaw wasif, ad d-tafeḍ akka ccɣel n temdunin d timecṭuḥin. D amdun, d amdun amecṭuḥ akkagi. Ccɣel n tfawtin, dɣa, wa ɛalaykum ssalam, dɣa mbeɛd Sidi Ṛebbi yerfed-d deg waman-nni ciṭuḥ, yerra-yas ciṭuḥ n waman, isemma-yas ṭṭin lazib. Tis tlata, yerra-t ɣer yiṭij, isemma-yas lḥama. Lḥama, di taɛrabt, d tigad-agi d-nettmeslay akka, d timdunin-agi timecṭuḥin n waman i d-igurrin deg wasif neɣ isaffen ara yeskaw yiṭij. At mi ara t-yeskaw yiṭij, deg wayen akka gana ciṭuḥ d ayen akka ccɣel limité, d timecṭuḥin kan akka zdat tadimt-agi. Dɣa, d tagi i d lmerḥala tis tlata. Tis rebɛa, mi tt-yerra yiṭij, yenna-d: "البقايا من طين الأنهار المعرضة للشمس". Dɣa yeqqar-d Sidi Ṛebbi: "ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون". "ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون". Tumma yerna-yas ciṭuḥ, yerna-yas ciṭuḥ le degré n lḥamu, dɣa yuɣal am akka ara d-tiniḍ talaxt, neɣ ẓriɣ amek i s-qqaren, afexxar. Dɣa d-iqqar Sidi Ṛebbi deg wawal-is: "ولقد خلقنا الإنسان من صلصال كالفخار". Tagi i d lmerḥala tis xemsa. Adem ɛalayhi ssalam, asmi t-id-ixleq Sidi Ṛebbi di ddunit, s lmaraḥil xemsa-agi d-nenna akkagi, ṭṭin, umbeɛd ṭṭin lazib, umbeɛd lḥama, lḥama lmesnun, umbeɛd ṣṣelṣal, umbeɛd kalfexxar. Asmi d-ixleq Adem ɛalayhi ssalam-agi, asmi yebda Adem, yebda s lfisad di lqaɛa. Yebda s lfisad. S lefsed. Ma d-iniɣ lefsed, mačči s lmefhum n 2023, ha? S lmefhum amek i d-yebda umdan yettimɣur di ddunit. Llant ddirasat sociologiya ɣef ccɣel yecban wagi. Yeɛni llan yimnuda deg umezruy iqeddcen ɣef ccɣel-agi, wid yeɣran, pruvin-d s ttbut, ayagi i d-nettmeslay akken, ayagi i d-yebder akkagi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ɣef wayagi i ɣ-d-iqqar: "ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس". Iban-d lfasad akkagi, mi ayagi-na, d acu d lmeɛna-s? Lmeɛna-s amdan-agi راه قابل للتطور. Amdan-agi atan mubarmaj, iprugrammi-t Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, am win d-ixelqen tilifun-agi-na. Mubarmaj, yesɛa akk la durée-ines, acḥal ara yɛac, acḥal tettaṭṭaf la batterie, acḥal, ẓriɣ ara amek ara d-nini akk, ijeɣdan-nni-ines irkul. N wid yellan di le domaine, kif kif, Ṛebbi subḥanahu ixleq-d amdan, neɣ ixleq-d Sidna Adem ɛalayhi ssalam, iprugrammi-t ɣef ccɣel-agi, d tayagi s-yenna i lmalayka belli amdan-agi yesɛa lqabiliya, yettwaprugrammi i wakken ad yetḥessen, ad iṣub mɛa lweqt, bien sûr, yal lḥaǧa, amegrud mi ara yetɛellem tikli, ha? Amegrud mi ara yebdu, iḥeṭṭeḍ amek ileḥḥun, neɣ amek itetten, ciṭuḥ ad ittuẓer maḍi, mbeɛd s uyeffus, mbeɛd ad itett ciṭuḥ s tejɣelt, et cetera, et cetera. Yeɛni, tigi dagi, maraḥil taṭawwur al-insan, amek i yettimɣur bnadem, ittbeddil. Ihi, tanqiḍt nniḍen, laya nniḍen i d-yebder Sidi Ṛebbi: "وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة". Xlaṣ, النبأ العظيم-agi-na, "ثم أنبئهم بأسمائهم". Yeɛni, Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, akumantir aneggaru i yenna i lmalayka ɛalayhim ssalam, yenna-yas: "ألم أقل لكم أني أعلم ما لا تعلمون". Yeɛni, d la question qui se pose. Lmacayix-nneɣ, nekni s ttɛlim-nneɣ, s zzman-nneɣ, belli mi ara yili umdan yesla deg deg Lqur'an, i laya fiha newɛ, ma d asteqsi beɛda wid fehmen cwiṭ taɛrabt, mi ara isel i laya truḥ am wakken tesɛa newɛ min usteqsi-nni spécial n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Am wakken ara k-iniɣ nekkini, ger xedmeɣ lɣelṭa. Par exemple, xedmeɣ lɣelṭa, ad d-tiniḍ, par exemple, ur srusuy ara taqerɛet-agi deg waman sufella ubiru-agi, axaṭer ad k-tenɣel. Testeɛlemḍ-iyi, teslemdeḍ-iyi, tessekneḍ-iyi belli ccɣel-agi-nni, am ufurgu, rekbeɣ ɣer lbis, wayi di lqahwa. Yenna-yi-d bu lbis-nni, ḥader ad k-tenɣel lqahwa-nni. Dagi d ayen i ɣ-iḍerrun ar kul, ar kul. Mbeɛd lqahwa-nni tenɣel, twezzeɛ. D acu ara d-yini bu lbis? Ur k-d-nniɣ ara belli ad tenɣel lqahwa-nni ma tkecmeḍ-tt-id ar daxel ufurgu. Am wakken ad d-yini yiwen deg-wen dagi, ur k-d-nniɣ ara belli aman-nni ma serseḍ-ten dinna ad neɣlen. Donc, d la question, ccɣel, d ayen i k-steɛlmeɣ, meɛna akka d question-nni fell-as. Ɣef wayagi-na, mi ara nsel i laya-agi, neɣ laya tejmaɛt-agi, ad d-nini i Sidi Ṛebbi, bala, wid ifehmen ciṭuḥ di taɛrabt, ṭebɛen, c'est pas obligé, ma d-nehder ɣef wid ifehmen ciṭuḥ di taɛrabt. Ha, ma kan ad d-nini, Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فبأي آلاء، يعني فبأي نعم ربكما تكذبان؟ Win ifehmen ciṭuḥ di taɛrabt, sini, لا بشيء من آلائك نكذب. La, a Sidi Ṛebbi, ulac nniɛma n nniɛam-nnek i d-txelqeḍ ar ddunit, i s neskaddeb, neɣ i s nejhel, neɣ i s nenkeṛ. Yeɛni, tigi d kra n lǧawabat yezmer ad yexdem bnadem gar-as d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Wagi akk, yeɛni, ad nettɛellim akk ciṭ ciṭuḥ deg-s, ncallah, i wakken ad ɣ-yesselmed Ṛebbi, ncallah, aṭas n wayen yelhan. Ad ɣ-iwi Ṛebbi deg ubrid n lewqama, awer d-nmil ubrid n ndama, ad ɣ-yesser Ṛebbi dunya wal axira, wa ɣ-yejɛel Ṛebbi من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. آمين، والحمد لله رب العالمين.